Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Sharmin, foila cúrut aijja Ar Vision hóboror surhí. Bekíyalor zoriya oin dóijje hoi mamala goijje mosjidor imamor kílaf. Guná nodi wafes aiccé adikar ókkole capa mari dóri felaiyé dé hítara. Indiyar Rohingya ókkolor ehónor hálotor uore boyan. ASEAN mitinot Rohingyar mamlar uore mocuwara óibar emkan. Bidecor hóboror surhí. Gulen loi taallukat raké dé 9000 pulic ofisar hamottú félai diyé Turkiye. Daecottún furan tuareki zaga Hatra kobza goijjé Iraki fóuj ókkole. Kacmiri kolejor maiyafuainde hortal goijjé Indiyar muhálef. E hóborgín fúnoiya foijjonto foóñsibolla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror húlasa. 25 tarík raitor 9:30 baze atongwadi Mogor fuain hodine Rasidong Kiyandongot zai tuareki bor mosjidot oin dóra di mosjidor nicán buzai felaibolla kucíc goijjíl dé híyanore elakar manúic ai oin nifai felail. Gelda hailla binna BGP ókkol ai mosjidor komiti membar ancto zonore gereftar gorí loi zai tahakik gorí baade házinna eri di felaiyé. Lekin imamor bekíyalor zoriya oin dóijje hoi 280 dara loi mamalar kílaf moddima goijjé buli pulisor hóbor mozin zana giyé. Mosjidor imame bumbattire beder billa gorí estemal gorónor zoriya oin dóijje buli pulisor riportar ókkole misá hotá hoiyé. Hakikotot mosjid híyanot bumbatti nozola, sola estemal gorí lait zola de buli farar maincé hoiyé. Mogor fuain ai mosjidot oin dórai di baade ehón pulise fura elzamore musolman ókkolor uore tuli dir. Bec abadi Mog ókkole guccá ói zaibo de híyanolla imamor kílaf mamala gorá foredde buli binna mosjidor komitir maincóre tahakik goredde woktot BGP ókkole hoiyé de asé. Hosurbon ókkolore sáza dibar bodolat uldha Rohingya musolman ókkolor uore elzam di sáza der buli farattú Ar Visionot hoiyé. Gelda haftat Mongdor Ludengot hókumotor fóuj ókkole capa mari bout Rohingya ókkolore zulum gorí baade honó hosuri sára 11 zon Rohingyare dóri loi gilgói. Hítarare tahakik gorár nam loi zulum gorí baade yó thiañ gunari loi tin zonore agottú eri de felai ar ancto zonore rakí dil. Ar ancto zon rakí dil de hítarare gelda hailla nahokkot gunari loi baade eri diyé buli farattú hoiyé. Lekin tarare zulum goijjé de hínor zoriya tarar gar sehetor halot bicí norom ói giyé buli zana giyé. Bormar hókumotor zulum bordac gorí nofari gór duar sára dorbedor ói duniyar kuna kuna foóñiccé de héçe bútore kessú Rohingya Indiyat foóñiccé de asé. Zeçe kessú Hindur siyasi partiye siyasir faida hásil goríbolla Jommut asé de Rohingya ókkolore Jommuttú niyolai dibolla kucíc gorír. Ehón Indiyat asé de Rohingya refuji ókkolor halot hondilla asé de híyanor babote Indiyat táke de Abdul Khane buzai diyé. Añár nam Abdul Khan, añí Indiya New Delhi mazé táki. Toi Aikyapur University ttu Sarong Pinya hóde statistic major loiyóre boi loi. Foila cúrur mazé Indiyar agaguror babote hoito saile ziba eçe kessú maincé de asé 40,000 Rohingya asé buli hoór Indiyar mazé. Toi iba bilkul no de hotá, yián de asé nengere ar amre thok goredde. Toi añí ente ge hodún asé hoile UNHCR or list or mazé ehón refugee status fai félai de endilla 14,000 be asé, ar kessú process or mazé asé. Te Indiyar mazé refugee card no fa de endilla nai de tálla buli ore honikiye aiyóre no lo de endilla nai. Te kessú manúic dure zagat fori giyói, endilla thiañ foicá lai no fare de endilla tákile yó tura gori táibo de. Hétolla approximately añára 15,000 hísafe de asé kiyas gorí fari. Te ar beci issá asé de, Dillir mazé asé, New Delhir mazé, Hyderabad asé, Haryana asé, Jaipur asé, Punjab asé, Jammu Kashmiror mazé asé. Te ere bútore zin oinno oinno zaga ókkolor mazé asé, Jammu Kashmiror mazé de, Jammur mazé baade Kashmir óite agagura oinno zin Dilli asé, inor uore de asé dur ocánti nai. Te UP-r mazé tura gorí ekki gorí ekkán zagar mazé ekki gorí ocánti asé. Te ehón majorly de asé Jammur issue ziyán asé yían uiththé de area. Jammut asé de Rohingyar hálot saibar agottú añára zodi Jammur hálotor side óite gile Jammu hoó de yían naingere thengi munai de endilla ekkán state. Ar death and robbery sole de endilla ekkán state. Yar baade koumi fozzat, barbar koumi fozzat ówa tha de endilla ekkán state. Toi kissú maincé tarár ze ekkán agolóti problem asé, yíanor faida loibálla bóliyore de asé, Rohingya de Bangladeshi zin asé, ínore de asé, estemal goríyore de asé, tará yían faida tuledde. Toi ehón mamala yíanore kanun motafek UNHCR torfóttu ukil uggúa diyé, yíanore manúic ínore duñrai di nofaré fán. Toi añár kiyasor mazé kanun motafek de asé, ítarare duñrai di nofaribó. Lekin ekkán ciz ki asé hoilé, ze uggúa manúicolla bóliyore ere cánti accíl, cánti yían de asé muúmikká no táit fare. Kiyólla hoilé kanunor zibá hókumotor manúic táibo, fulic táibo, híbaye tuáñre 24 góntattú 24 góntar mazé fúañti fúañti zaiyóre no basaibó. Ar tuáñre hámela goríbo de manúic íne muúmikká zaiyóre hondilla gorí goríbo hoilé dóro hamot giyó, hamot giyó de tuáñr mazé de asé, endilla tuáñre torture goríbo, endilla maribó, mariyóre dáibo goi, héndilla goríbo de. Te thaimor mazé mari félaiyé hoilé uddúa de asé, mari félaiyé cómot fulice zaiyóre tuáñre basai no faribó, moijjé ói baade fulice zaiyóre de asé, tuáñr lac cek gorí faribó de, héddur be asé duwa. Toi étolla bóliyore zaga híyanor mazé ze kissú Rohingya ókkol asé, híinolla muúmikká future de asé, bilkúl thík nai de endilla dahá zar. Ére zin Rohingya ókkol asé Jammur mazé, kissú Rohingya de asé Muslim majority mazé asé, ar kissú Rohingya Muslim minority asé de zaga ókkolor mazé asé. Zeçé Muslim majority asé, zaga hínor mazé kissú noór, zeçé Muslim minority asé, zin problem ór ín beggún héçe óddiya. Toi Muslim majority zendilla Nerowal asé, Bethindi asé, zin Muslim majority elaga asé, ín Allah dile cúndor gorí óre asé. Toi Muslim minority zin asé, íntu bútottu diyan kemp de asé, yar age zolai diyé. Toi ar kissú kempottú uçí aái zagói foijjé. Te manúic beggún aiyóre zeçé Muslim majority asé, ehón yían mazé asé. Tákere hoilé manúic ínottú ham gorí hál óiyore, ar public e zodi sáñt no dóite gele manúic ínor future olla zaiyóre beci muckil óibo de endilla dahá zar. Toi ínor uore kissú giya gorí óre kissú báiyain Dillir mazé aigil goi de asé goto 24 tarikor mazé, e macor Aprilor 24 tarikor mazé. Toi no family asé, 32 zon manúic, gura, bura, fuain, maiyafuain beggúne milaiyóre. Toi tará UNHCR or duaror mazé aiyóre de asé boiccíl. Manúic ín zettómai UNHCR or duarot aiccé, accá, yían hoilé añárattú ciz yían zana foribó de refugee uggúare UNHCR or torfóttu ki zimma asé. Ciz yían añárattú agottú buzá foribó. UNHCR or torfóttu tinnán zimma asé. Ek nombor óilde repatriation, settlement, resettlement. Repatriation hoóde manúic uggúa aiccé, manúic íbare UNHCR e sáhara diyé. Zodi íba aiccé de decór mazé zodi cánti ói giyé goi de óite gele, hálot thík ói giyé de óite gele, manúic íbare wafes, kanun motafek de asé, cánti bafe manúic íbare wafes nizor decót foóñsai don, íbare hoóde repatriation. Yían gorá foribó. Zodi yían no farer, aiccé de dec yíanor mazé, táker de dec yíanor mazé cúndor gorí óre de asé, sáhara loi óre de asé, tái fare fán, íbar januare hámela no de endilla gorí táki fare fán de asé, diya foribó, ibá óilde settlement. Zodi aiccé de dec yíanottú wafes de feçai no farer, asé de dec yíanor mazé yó zodi janor uore hótora asé de óite gele, dómki asé de óite gele, manúic íbare oinno ekkán third country mazé foóñsai diya foribó, íbare hoóde resettlement. Te tinnán process UNHCR ottu asé, lekin aij foijjonto UNHCR de asé, añára Rohingyar uore ekkáno no gorér. Te ze manúic ín niki, 32 zon manúic UNHCR or office or mazé accíl, accíl de time mazé manúic ínore UNHCR or torfóttun toitta, hána diya foitto, urgent, tarare táiballa, ehón táiballa, rakíballa zaga diya foitto, ítarare protection, tarfore accíl de bútore gura fuain, duwa uggúattu asé beci biyaram óil, ítarare de asé dabai goríballa hossá diya foitto, noóile dabai goríballa de asé, tarattú yíanor mazé modot gorá foitto. Te iín kessú no gorí baade, last ottu de asé, manúic ínore de asé, fulice dómki diye UNHCR e. Dómki donor baade manúic ínore thiañ 2000 thiañ dóre, Indian rupees 2000 thiañ dóre diyore de asé Hyderabad or mazé duñrai de félaiye. Te ziyól hánar mazé yó de asé beci beci, añára Rohingya ókkol de asé, asé. Ítarare suron nano de asé muckil ói giyé goi, kiyólla hoilé India ye de asé 1951 Refugee Convention ot sign no goré de tolla buli yore, refugee r babote honó ekkán ham gorí zaite UNHCR ottu de asé mushkilat mikká ói giyé goi. Te tolla kissú bái NGO ot furi zaikké de inor yó de asé suron nan de asé mushkil ói giyé goi. Lekin UNHCR de asé añárar torfóttu gori de strong committee loi de ham goitté buli yore, becar hom de asé hámaka kissú, ziyólor bútottu asé de manúic ín, íntu bútottu kissú bái índore de asé surai félai faitto. Ze Rohingya maa baf bái boináin ín Jommur mazé asé, onoráre añár torfóttu ekkán request goitté mone hoódde, Jommur future de asé dur mumikká zaiyóre de asé, age zendilla accíl endilla táibo de endilla ekkán acá dahá no zadde tolla buli yore, onorá UNHCR loiyóre zeddúr faro eddúr de asé, approach gorí yore UNHCR loiyóre onorár mumikkálla buli yore kissú báfa sinta goillé gom óibo buli yore de asé mottun mocuwara dito mone hoór. Fura duniyait asé de Rohingya maa boináin dóriyo de asé, baf báiyain dóriyo añáttun ekkán request goitté mone hoódde ze, ze hálotor mazé táiba táko, foila cúrur mazé nizor fuaindóre de asé, zeggúa uçédde generation, new generation asé, ibáre elómor tuwajju dile beci bála óibo. Añára zodi aijjalóttu cúru goríyore 10 bosór foijjonto zodi añárar fuain-sáin uçédde ínoré zodi elómor tuwajju diyóre zodi ín beggún cíkai dóite gile, 10 bosór baade 2027 or mazé zaiyóre añára eén hodún fuain faiyum, ziíne dórmo yó buzíbo, science ó buzíbo, taunca yó buzíbo, naingeri yó buzíbo. Héndilla hodún añára fuain faiyum de eén thaimor mazé añárattún ó bazi ókkol aiyó, tuáñra beggún sólluk ói zogói hoódde abas íba e thaimor mazé ar diya no foribó. Kiyólla beggún elómdar ói zaibói de tálla buli yóre zar zar sense loiyóre, zar zar demak loiyóre, te ite de asé beggún sólluk ói zaibói. Lekin alok óde yíanor wajá banaiyóre zodi ekkuare mata bula bon gorí, síra azab ói zagói de gile, yían óiye de azab. Te endilla ezon ezon buzá, alok ónor zoriya noiya noiya idea ókkol niyóde. Toi étolla buliyóre añára e alok, báfa alok óde yían loiyóre de asé, ecán keén goríyóre añára ezon ezon nattafaki noóiballa buliyóre yó de asé, añár Rohingya bái boináin beggúnoré de asé, añár torfóttu ekkán request goitté mone hoór. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rohingya vision-or yó, Mount Hega, Tuyegaon isappe taunza goríyóre beci cúkuriya goitté mone hoór. Ar vision-ore wáin wáin kuñi gorédde, ar usong gorédde manúic ín beggúnoré yó de asé añár torfóttu beci cúkuriya. 2017-or 32-or ASEAN-or mitinot Filipinor rajdhani Manilat Eprilor 16 tarikottún cúru óiye. Aiyédde cónibaror mitinot Borma uddúa loi doccán decór lidar ókkole mocuwara goríbou de habos ókkol toiyar gorí raikké. Mitinot ASEAN-or lidar ókkole Bormar Rohingyar babote hotá tuledde óile mocuwara óibar emkan asé buli Filipinor foreign minister-e hoiyé. Bidecór hóbor. Julai macot Turki kobza goríbolla hámla goijjé de Gulen dái loi taallukat asé de héndilla házaror uore manúic bon gorí rakonor baade hoyek gónta foijjonto fura decór 81 state-ot Ankara Chief Public Prosecutor's Office-ottún operation salai Gulen dái loi taallukat asé de polis ókkolore gelda hailla hamottú félai diyé buli decór Anadolu News Agency-ttu hoiyé. Gulen dáiyor hámlar baade hókumotor fóuj ókkole 47,000-ottún aró bicí manúic bon goijjé. Zere 10,700 polis ofisar, 7,400 militari ofisar ar militari polis mastor adde hókumotor hámma manúic milai 1,20,000 asé de zana giyé. Iraki Hashd al-Shabi fóuj ókkole mongolbare dol fóujjattún Daesh loi zure sure lorai gorí baade Daeshe mozbut gorí dóri rakíl de Iraki dusra nombor cóor Mosulor furan tariki zaga Hatra hóde híyan gelda hailla kobza gorí loi faijjé. Ar híyanor atrafor kessú fara yó kobza gorí faijjé buli Arab Newsot leikké. Daesh loi 2 din foijjonto lorai goijjé de héçe 19 zon húdkuci bum hámla goréya uddúa loi 61 zon Daeshor loraibas mara giyé. Ar gór félai daiyé de 2,500 pabliko hefazot asé de zagat lorai loi giyé buli Irakor boyannama ekkánot hoiyé. Gelde 15 tarikot Indiyar hókumotor matahátir tole asé de Kacmiror militari ókkole Pulwama elakar Government Degree Collegeor maiyafuaindóre áte mockari gorí zulaiyé de híyanot hortal gorédde hítarare ousonor zoriya dañga-dañgi uiththé de héçe amon fóuj ókkole 17 bosóijja ekzon guli gorí cóhid goijjé. Ar polis ofisar ókkole dola adde sukór faní zore de ges ókkol mari homot 50 zon kolejon fuain gail goijjé. Gail óiye de 50 zon kolejonor bútore 15 zonore Pulwama hospitalot galaiyé. Ziyánor zoriya 17 tarikót maiyafuaindór kolejottún maiyafuaindór loi oinno kolejor fuainde yó neeli hortal goijjé. Ar Visionor torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.